متابعي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. الممثل مروان قروابي وأثناء تواجده في دولة الكاميرون أعلن تضامنه مع ضحايا الطلبة وأصدقائه المؤثرين الأربعة، كما نوه أنه لا يجب أن نشمت بعضنا البعض. حاجة une pensée لخوتنا المؤثرين les influenceurs اللي راهم في الجزائر في هذيك l'affaire تاع الترك، هذيك المصيبة اللي صرات. نقول ربي يطلق جميع واحد كيما يقول لكم مظلوم، خاطر كاين اللي ما داروا والو في هذيك l'affaire، وجميع واحد دار ربي يخلصو. هذه هي. et puis voilà، ويرحم والديكم l'équipe ما تستشفاوش، parce que والله ما مليحة وما نتمناوها لحتى واحد. ربي يطلق جميع صراحة جميع مظلوم، واللي دار ربي يخلصو والعدالة تخلصو ان شاء الله. هيا نبداو la journée. Mon frérot Willy Dembo, un artiste du Côte d'Ivoire. Bon, ça fait plaisir de te connaître déjà. De un. Frérot, vive le foot et vive l'Algérie, vive Côte d'Ivoire, y a pas de problème. S'il vous plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, pour l'amour de Dieu, va parler à tes joueurs. Aujourd'hui, il faut qu'on gagne. Vous êtes déjà qualifiés. Ah ouais. Ya Willy, pour l'amour de Dieu, s'il te plaît. J'ai pleuré comme ça dans la vidéo que t'as Ah ouais, vas-y, pleure encore, pleure encore. S'il te plaît, va parler. Pas assez pleurer. Va, dis-leur. Bon, les gars, je fais quoi? Bon, déjà, demande à tes gars d'arrêter. Ah, le compte, dites-lui. Arrêtez. Attends, par contre, tu m'as العلامات, parle-leur des drapeaux. Eh, les gars, s'il vous plaît. يا des drapeaux. Arrêtez. هبلوه بالعلامات، هبلوه. يا حبيبي، يا حبيبي. Tu crois? يا حبيبي. Willy, ça me fait plaisir et bon courage aux deux équipes. Et surtout, j'espère que le meilleur gagne. Non, que D'ailleurs, c'est la l'Algérie, Côte que l'Algérie Non, gagne. que le meilleur- L'Algérie, l'Algérie بلادي ساكنة في قلبي. سمعوا أغنية تاعهم اللي قال لك يغنوها في السطاد. Vas-y Willy. Oui. شيكا باغويس. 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 Ah, t'es en train de faire des bisous, c'est quoi? شيكا باغويس. ربحكم حكم بالخميس. ربحوا بالخميس. شيكا باغويس, c'est quoi? Tu me dis pas. C'est Chica Bagouis. Moi, je sais pas. هذا والله Je sais العظيم. pas comprendre attention. والله غنربحوكم بالخميس. هذه اغنية، ça c'est chanson. نربحوكم بالخميس، voilà. فيها خير، دوك نلقاو كيفاش نهبطوا برك، راكم على بالكم. Voilà، 1 2 3، viva l'Algérie. ومني لكم أحلى سلام لأحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم باستارز.